Len Smith, neu fel mae pobl yn eich galw chi, Len Fish. Ie. Siw mae pethau wedi bod i chi yn ystod y flwyddyn diwetha yma? Wel, tri ar mis cynta, dath yr feirws mae mas yn March. Fes i aros cytre am 3 mis. Ie. Achos oedd ddim neb yn delifro pisgod i fi. Ond o'i ôl ni wedyn, dath hi'n well wedyn, achos oedd mwy o dynion gytre. O'n i'n gwerthu bach fwy o ffist achos oedd mwy dynion ddim yn gweithio. Ie. Mwy gytre, o'n i eitha let off, rhywbeth. Ie, wrth gwrs, ie. Oeddi chi wedi gofod addasu rhywbeth o gwbl de? Yn ystod o'r amser? Newid rhywbeth? Na, dim rili. Ffyn newid i fi. Na, pethau wedi aros yn gwnebydd ydych chi? Ie. Felly, be byddech chi'n gweud chi wedi ddysgu yn ystod y cyfnod hyn? Wel, sa'n gyda fi ddysgu lot, yfod fe? Na, sy'n byd wedi newid lot gyda chi de o ran... Mae'n gweithio da, allai o'n i'n meddwl byddai lot o wath yn rai o'n... Sa'n ni, oedd lot o wen o'n i dim, ond o'n well, yfod fe? Ie. A beth am ti bobl o ran cadw pellter a bethau pan maen nhw'n dod i... O, reini, very good, yn cadw 2 meters, yn eich, yn agwysgo masks. Ie. A chi'n derby popeth mewn, ni chi'n cael popeth i werthu popeth yn iawn ar gyfer... O, ni'n cael popeth mewn. Popeth ar ei beth ag arfer. O, nes ar ei beth ag arfer. Ie, na fe, greit. Diolch yn fawr am siarad â fi. O, iawn. Diolch. Diolch.